Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan membagikan tips cara mengobati batuk lama yang tak kunjung sembuh. Jika Anda mengalami batuk sudah 1 minggu lebih tak kunjung sembuh, Anda sudah melakukan tindakan seperti sudah minum obat, minum herbal, minum air putih yang banyak, tapi batuk tak kunjung sembuh. Biasanya kalau makan gorengan sedikit, batuk lagi, capek sedikit, batuk lagi, stres sedikit, batuk lagi. Batuk tidak mesti harus malam, bisa sewaktu-waktu pagi, siang, sore, bisa sewaktu-waktu kambuh. Nah, biasanya kondisi yang seperti ini karena itu ada iritasi pada saluran pernafasan, sehingga apabila ada rangsangan sedikit maka akan menimbulkan batuk yang berkelanjutan. Nah, ini di video kali ini saya akan membagikan bagaimana cara mengatasi iritasi pada saluran pernafasan tersebut sehingga batuk akan cepat berhenti, pernafasan menjadi longgar. Cara ini sangat mudah, simple, semua orang bisa melakukannya tanpa adanya efek samping. Pertama adalah yang kita butuhkan hanya minyak sebagai pelumas. Boleh ini, kalau ini yang saya pakai baby oil. Boleh kalau bapak ibu di rumah atau rekan-rekan boleh memakai minyak-minyak yang lain, misal pakai balsam, minyak tawon atau minyak kelapa dan lain-lain bisa dipakai. Nah, pertama kita harus mengerti dulu titik-titik mana yang harus kita stimulasi atau kita pijat. Ada dua titik. Yang pertama, yang paling utama adalah di atas tulang selangkah, pertemuan antara tulang ini kan ada tulang selangkah ini, atau kalau bahasa medisnya tulang klavikula. Nah, ini di ujungnya ini kan ujung, lalu di atasnya ini titik stimulasinya, di atasnya ini. Nah, entah kanan atau kiri, nanti dicek sendiri mana yang lebih sakit, itu yang kita stimulasi. Biasanya tidak dua-duanya sakit, bisa saja di sisi kanan atau kiri yang mengalami sakit kalau kita tekan. Tanda-tandanya di situ kayak ada biji atau gerenjel-gerenjelan otot, ada gerenjelan lah istilahnya. Nah, ini kita harus stimulasi. Nah, stimulasinya kita bisa menggunakan ini, jari ini, ujung jari telunjuk, sama dengan cara dicubit seperti ini. Nah, kalau jari telunjuk cuma bisa ditekan saja seperti ini, atau dengan cara cubit seperti ini. Nah, oke, saya akan mengasih tutorialnya gimana. Pertama, kita kasih minyak secukupnya di jari-jari, lalu kita balurkan ke daerah titik yang kita rangsang, yang akan kita stimulus. Misal ambil sisi yang sini, yang sakit, yang paling sakit. Nah, misal di sisi ini yang paling sakit, kita temukan di daerah yang ini. Cara stimulasinya pertama kita ginikan aja, kanan kiri, pelan-pelan saja, tidak usah terlalu kuat, tidak usah terlalu keras untuk pertama kali. Soalnya kalau kita batuk lama mesti di sini terasa sakit sekali. Pelan-pelan aja dulu. Nah, setelah dilakukan stimulasi seperti ini, kira-kira 1 menit, kita ganti dengan cubit ini.
mencubit di daerah ini pelan-pelan saja. Lakukan gerakan mencubit-cubit seperti ini di area yang mengalami kekakuan itu 1 menit juga. Lalu di area yang paling menonjol, yang paling sakit, yang paling gerenjel, kita tekan kuat. 1, 2, 3, 4, 5, lepas. Tarik nafas dalam, hembus. Oke, tekan lagi sekuat mungkin. Rasanya sakit sekali ini, tapi dengan cara ini lebih efektif. Tarik nafas, sambil tarik nafas, lalu hembus. Oke, ulangi sampai 3 kali. Tekan, tarik nafas dalam, hembus. Oke, setelah itu lakukan lembut. Gerakan yang seperti pertama lakukan lagi untuk mengurai kerenjelan di situ. Lakukan ini lagi. Rasanya kalau pertama kali kemang sekali, sakit sekali ini. Oke, setelah itu selesai, kira-kira 4 menit di sini. Lalu terakhir di tenggorokan bagian bawah sini. Kita stimulasi sini aja, agak ditekan saat ke bawah. Nah, ini untuk membersihkan jalan nafas yang umpamanya ada slam atau dahak di tenggorokan ini cara membersihkannya. Setelah kita diginikan, biasanya kalau ada dahak itu akan terangsang untuk kita batu. Nah, ini untuk mengeluarkan dahak di sekitar sini, untuk membersihkan di jalan nafas yang ada di bagian tenggorokan ini. Oh ya, perlu diketahui biasanya setelah 1 kali kita melakukan terapi atau stimulasi ini, daerah di sekitar sini akan merasa kemang sekali, sakit. Kalau orang Jawa istilahnya jarum. Nah, kita tidak apa-apa, itu memang reaksi kalau kita menstimulus untuk mengurangi iritasi di daerah saluran pernapasan tersebut. Jadi tidak usah khawatir. Nah, kalau biasanya ada pertanyaan lagi, kapan diulangi? Sehari bisa 1 kali cukup, atau enggak efektifnya sehari 2 kali, pagi hari sama menjelang tidur. Bagus sekali itu, rangsang. Biasanya kalau sudah pagi kita rangsang, stimulasi seperti ini, malamnya agak terasa sakit. Nah, kita ulang pelan-pelan aja. Pelan-pelan, nanti rasa sakitnya itu akan berkurang dengan sendirinya. Oke. Nah, biasanya kalau sudah kita rangsang ini 1 hari atau 2 hari ini sudah frekuensi mulai berkurang. Tetap kita lakukan terapi ini sampai benar-benar batuk tersebut hilang tuntas. Oke, demikian penjelasan saya. Rasanya ini sangat simpel sekali, tapi maknanya atau efeknya insya Allah sangat membantu. Oke, kiranya kalau video ini bermanfaat, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.